Yo. Eh, baco kamera, Cino nangih. Eko sudah jam 3. Ndak, yo bana dijago suok leh. Ubah lah, apo yang lamo tu leh, Nisa pakai dah lah. Insyaallah, Mak, suok jago leh. Lah, Mak, kecek ka Bang Nopit ya, Mak, ka Kak Iwit. Aku nak telepon Kak Iwit, nomor lah. Ah? Ko momen mau barangkek ka rantau baliak. Lai, tang kami ka Somek lo, tang. Nelpon jo amak di Peranap. Rumah ko kamarin talai. Bak bilih, bao, bali tang 5. Yo. Amak mertua lagi sedih tu. Ya Allah. Ndak jadi barangkek, guys. Amak nenek manangih, guys. Sedih-sedih dia, dia tu ya, dia. Dia tu ya, amak nenek tu. Nah, jadi kita barangkek, guys. Sini aja lah kita, guys. Tu anak lagi sedih, guys. Anak seta lah sedih, guys, tu. Tu, iyolah. Kalau kami barangkek, tu. Eh, buruang nangih lah, ya. Ah. Tu. Ada, Mak. Tambah dah nak ni, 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 ni. Wah, nangih, yo, teh nenek nangih. Tuh. Amak sedih, guys. Nangih-nangih amak tu. Tu. Tu, nyo pada pintu tu amak tu. Tu. Amak manangih, buruan teteh. Yo. Eh, baco kamera, Cino nangih. Eko sudah jam 3. Ndak, yo bana dijago suok leh. Ubah lah, apo yang lamo tu leh, Nisa pakai dah lah. Insyaallah, Mak, suok jago leh. Lah, Mak, kecek ka Bang Nopit ya, Mak, ka Kak Iwit. Aku nak telepon Kak Iwit, nomor lah. Ah? Ko momen mau barangkek ka rantau baliak. Lai, tang kami ka Somek lo, tang. Nelpon jo amak di Peranap. Rumah ko kamarin talai. Bao bilih, bao boli tang limo. Turun, turun. Alah, biar ado nan nampak. Doaan lah, tu elok-elok eh. Ado rasaki. Lah, Mak, yo. Ah, Nur. Cedi-cedi dia. Eh, lah payah nak buruak. Bagantuang lah kain buruak amak nak, ui. Nangih lah no. Ah. Oh, iyo, yo. Deh, deh, ya Allah, deh, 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 ya Allah, deh, sedih lah, ya Allah. Lah. Ya, pai ko lah, deh. Assalamualaikum. Kecek, Mak, jan marokok, yo. Jan marokok ni, ni, ko. Ndak ado lah, yo Naruto. Kalau kau panjang umur, kalau kau bagantuang ikan induak, bantang lah nak marokok tu, kojo awak dah. Wah. Eh. Sakik kalau di tubuh, ah. Aku nak badan sakik, minum tu gagah, nak gi tubuh urang ko. Kalau minum, surang minum. Eh, gigi mah, baru tangga cak lai. Ah. Gigi. Eh, ndak apa, nak gigi nan tangga, itu utak tangga. Oh, ya Allah, mau utak lah. Yo lah, kurang utak lagi ni ko. Ya Allah, sedih. Boleh cium-cium mak awak celung. Lah, lah masak mak ko. Hah? Lah masak mak ko. Lah, kau buat bawang ah. Ah, nopek mah. Eh, Deyan, mati nah, iya, Kak, cek di ni. Kak, nombor ni. Nopek mah. Lah. Oh, sonang bah lolok yo. Jumpa dia lolok yo. Bapak bantu kau tak ikut. Ni, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bantu. Tu bae leh. Ambo kau jam 3 pagi kau di rumah mantang. Ah, Bolin. Aduh, Agil. Ah, Bolin. Bali cireng. Itu lah gigi. Hah? Bali dodol. Dodol, dodol. Tujuh dodol ni, ni. Dek. Dek, dek, dek. Ya Allah, Cinur. Jangan ada setiap pagi, nyo lain nak jatuah padi tu je. Nah, dek kau sabu kau. Kau nak apa? Ya kau hari Jumat kau somek entah kau. Nak manga apa tak manga, Mak Yona, tolong apa manga dak? Manga. Oh, manga apa, apa matang, biar apa agak kira apa. Ti. Kalau nak manga, ya, kau dongang tu, Mak. Kau nak manga, tek nenek kau tolong kau mapo ke kau age miti kau ya. Jelas mamatang ke kau banga sawah eh. Lai mo, Mak. Kau kirim miti. Banyak ti kawan ni dah. Banyak indak, cari-cari lu kalau nyari kawan. Ah, iyalah. Kalau jumpa bang. Tidulah. Tidulah, inyo masuk orang kaliang tu sudah kan. Ah, lah, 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 bahas itu, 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 ah, salah tu yang bahas lu. Kalau ado rasoki, alhamdulillah, kalau ado rasoki tu jalani lu. Nah, itu kini ko, itu dikaji-kaji, kaji-kaji, piti, piti, piti lu. Piti dapek dicari. Bah. Galak lu. Galak lu nak. Eh, ini gigi tu, itu pamanis. Pasang gigi nomo. Takut kau rancak. Eh, apak baru kau ya. Kalau tek nenek, tek nenek, entah cari apak baru ni no. Pak Petruk lah ya. Pak Petruk nak. Pak Petruk nak. Gigi. Kau nenek lah, kau nenek gigi bakono tu lai sayang lah nyo. Lai kadang-kadang. Kadang-kadang lai sayang Mak Sidi. Kadang-kadang. Kalau nenek, nenek lah semangat aku. Iya. Ayolah, mandi ka pai Jumat. Oi, oi, si moyang ni jangan tinggang. Nah, ado tinggang lah, apolai babawa taruih. Babawa lai si moyang indak, babaju lai basowa indak. Diputuih Bia cubo baliak. Ah, baju lai. Tu, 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 cubo tu. Lah. Alah, pai deh. Ayolah, cuma ko langsuang pai kali ko. Tangan jo Widya yo ado lo. Makasih banyak. Ah, iyolah. Yo. So, tibo kaban lek ko. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Meh ma? Kirim aja. Di ma nyo kirim? Eh, samo di rumah ni, tunggu ka rumah. Udah milik. Ah, iyolah, ko lah. Ya, tu yang lebih, ya, nah, ada rumah udah milik tu, ya. Miliknyo, milik tembaknyo, tembak. Ah, yo, iyolah. Tembak pagi tadi. Ah, yo, ko, yo, puas ko somek ko, habis lah nyumak. Lah. Assalamualaikum. Salam. Ah, iyolah. Dak pitih kau. Dak pitih kau masuk awak tu. Alah. Alah. Assalamualaikum. Jangan. Salam. Ya, betul ni, Mak. Ha. Ha ni, nak makan. Ha. Ha, nak urang. Ayo, Neko. Ayo, nak urang. Yo, nak urang ka poi le. Olah makan ni. Oh. Apa masak le? Oh. Iyolah. Ah, lai lah, Ris. Iyolah. Lai, lai, ya, lai abih lah. Suten dong kawannya. Ah? Culik lah tu, ha, ha. Awak je larang nangihnyo, Mak, Mak ibo ati, tu nyo nangih lah. Iyo. Iyolah. Kok tasingguang parasaan, kok anak ka awak, Allahualam, nak tasingguang parasaannyo awak kecek tadi dah. Ha, iyo. Anak dah. Iyolah, iyo. Awak itulah, ha. Lah, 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 turun lah, lah, lah. Ati lah ibo lu. Hanyo nan basaluang-saluang ke. Yo main saluang, nan basaluang lagi. Baibo-ibo ati, eh. Tu gaya. Ini. Copek durian, Bang. Durian, durian musim di Picuran. Durian banyak, wah. Ka kiri ka Peranap. Durian. Lah, dadah Uwo. Dadah Mak. Eh, dadah Mak, Nenek. Nenek cengeng. Ah, ayah lah tadi. Dah. Dah Widya, buleh. Salam Bandia. Dah, dah. Tadi ni nampak kamera dia nangih lah. Aja tu mah ulang lah. Dia kan nampak kamera nangih lah. Tak. Tak. Ah, semua, ya. Ya, ni, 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 ni. Lihat. Dadah, Mak, dadah Dini. Dini dah lagi lanjut lah. Dah. Din, ko Din. Agiah ka dek Abang Dean. Agiah Nisa deh. Dadah, ya. Mak sedih. So, Mi baliak lah, Mak, dalam waktu dekat. Abang ka somek kali. Nak muek tu dah.